So, willkommen zurück bei Let's Play The Punisher. Ja, jetzt müssen mer mol schauen, wo mer stehn geblieben sind. Is ja doch schon e bissel her. Und zwar bei de Fisk Industries. The Gnucci's and Russian mercs are both controlled by the Kingpin. Fisk has a lot of explaining to do. I'm going to arrange a meeting. The hard way. Okay, an Kingpin sollen mer umbringen. So, erst einmal e paar Knarren. Und zwar nehmen mer wieder an Granatlauncher. Nehmen mer lieber die große und dann nehmen mer uns noch die Ingram mit. The Gnucci's and Russian mercs are both controlled by Und ab geht's. You set off that nuke? The official story is that it was a planned French test on an uninhabited island. It's uninhabited now. And Nick Fury helped you detonate the device? Colonel Nick Fury? No. He was unconscious. Kriegkopf activated the missile. I made sure it stayed on the island. So, you guessed that both the Gnucci's and Russians were part of Wilson Fisk's criminal empire? Alleged criminal empire. Yeah, that's what I meant. Anyway, you connected the bloodstains and concluded he was behind all this. After all, who else could be controlling the Gnucci's and Russians, dealing drugs, weapons, and slaves? Who but the kingpin of crime? Alleged kingpin of crime, Soap. So, you decided to pay Fisk a visit. Ja. Jetzt sind mer bei den Fisk Industries und ich glaub, dass die da vorne bestimmt was gegen uns haben. Ich glaub, wir nehmen gleich mal die Knarre raus. Ach so. So, geht vielleicht auch noch. Opa, wer ist denn das da? Ach, und der Alarm is auch schon. Ah ja, wir sind schon mittendrin. Okay, was haben wir denn da hinten? Geht's da rein? Nicht rein. Da fliegen Fetzen. Is he the guy they're looking for? Move up! So, und jetzt, wo sind sie denn? Ach, da is er. Die, sucker! Gut, es gibt kein Entrinnen, Freunde. Ach, da. Können wir da nochmal? Okay, Granaten haben wir keine, wie immer. Wants him dead. Amateur. So, war's das? Scheint fast so. Fürs Erste. Jetzt können wir da rein, oder wie? Elevator's locked down. Lockdown. Gut, Frankie, dann gehen wir in die andere Richtung. Muni haben wir noch. Können wir denn da reingehen? Können wir. Da können wir nix machen. Aber da. C4 haben wir sonst dabei? Should be safe here. Okay. Jetzt is fort. Können wir denn? Ach, da können wir oben. Da is zu. Da hinten is auch noch e Tür. Vielleicht schauen wir da nochmal nach, eh? Also, gut. Dann tät ich sagen, gehen wir mal runter und machen da unten unsere Runde. Okay, nu is sie ruhig. Now. Ach so, die warten schon uff mich. Der kann aber nicht. Ach, der kann durchschießen. Dann können wir wieder das auch. Können wir den? Somewhere you're hiding, you dumb shit! He's... Ah! Was haben wir denn da drin? Westen, die können wir uns nicht anlegen. Da haben wir... Was haben wir da? Come on, you bastard! So. He's over here! Ach, da sind noch mehr so Herrschaften. Das ist doch gut, oder? So, pass auf, jetzt müssen wir mal irgendwo in Deckung gehen. Das ist eine Schussanlage. Und so fit sind wir gar nicht mehr. Das heißt, wir müssen... Put down some cover fire. I give up. You win. Need the passcode. Need the passcode. So, wie schaut's denn aus mit dem Passwort? Hat er das jetzt gemacht? Ach, das schießt immer noch, das Ding. So, der mal weg. Können wir denn irgendwie außen rundum gehen? Nicht. Das heißt, wir müssen da vorbei. Ach, zwei. Ja, wie gehen wir denn da vorbei? Denn wenn wir jetzt da vorbeirennen, dann hat's uns. Gut, das haben wir umgangen. Dann schauen wir mal weiter. Thought you'd never get here, Castle. Looking for someone? Where's Kingpin, Bullseye? The big guy can't see you now, Castle, but I've made room for you in my schedule. Get out of the way. Or what? You'll scowl me to death? I don't miss, you know. Too bad you can't say the same. Hard to miss a guy with a target on his forehead. Ach, Bullseye. Wer ist denn Bullseye? Gibt's jetzt einen, hey, ein Bossfight? Over here, Frankie. Moment einmal. Sucks to be you, Frankie. Jetzt haut die Ratte ab. Muni haben wir. Haben wir noch. Allerdings letzte Magazin. Haben wir denn Granaten? Das ist gut. Da haben wir das normale Sturmgewehr. Das brauchen wir im Moment noch nicht. Gut, dann fahren wir mal Aufzug. So, mitten auf der Baustelle. Oh, da hinten hab ich schon wieder gesehen. Und die suchen bereits nach uns. He's in sector H Alpha. We need backup now. This just... In his penthouse. Go get him. So, jetzt hammer's überall, die Herren. Kill me, Kingpin will. Was möcht er? Moment, zu dir komm ich gleich. Jetzt möcht ich erst einmal. He was just doing his job. Die da hinten von ihrem Leid befreien. So, jetzt kümmern wir uns einmal um den Typen. Muni hammer fast keine mehr. Wie schaut's denn aus? Die haben doch a andere Waffen gehabt. Und zwar das Ding da. Wie hammer denn das nochmal aufnehmen können? So, gut. Okay, den nehmen wir mal mit. Vielleicht gibt's einen Special Kill, und zwar da hinten. So, Moment einmal, da sind wir. Ach so, der Blaster. Call your pals and tell them I'm dead. Up yours, Punisher! The Kingpin'll kill me if I tell. Let me go and I'll call. Ja, also Kinder, nicht mit Feuer spielen. Ihr seht ja, wie das ausgehen kann. Und da kommen schon wieder. A bonus to the guy who kills him. He's here! Take him out! Come on, you bastard! Verschwind! So, jetzt hat der her da. Und dann hammer einen noch. Can't aim for shit. Halt, da war noch einer. Da war noch einer. Wo ist er denn? Müssen wir da aussehen? Nicht. So, jetzt seh ich grad, meine Frames-Zahlen gingen in die Knie. Es scheint fast ein bissel zu ruckeln. Okay, gehen wir da mal da aussehen und können wir denn da irgendwo mal wieder weg? Sector H Alpha. Report. Ach, müssen wir da oben? Jetzt, wenn wir... Wo springen wir denn da am besten runter? He was just doing his job. That sucked. Just let me live and I'll get a decent job. Na toll. So, du gehst einmal mit.